hakuosha nawo nindi wanta wa mwiwuru niwo hamaseki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwakayijimiki mwijina da Tata ni da Mwana ni da Spiritu wajira mwakayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu tiyenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka. Kutachika kapetulu kamu. Hatachi nzambi walengeri ni mawulo ni maseki. Maseki adingi akadi ni mwayawu. Adingi amkunkulu. Heulu da nyinyi hadingi mwidima. Spiritu wa nzambi wadingi na kuhita heulu da menji. Nzambu aosheri nindi kuikali chejeji. Kuikala ni chejeji to. Nzambi wamwe ni chejeji nindi chinawahi. Nzambi wambwiri chejeji na mwidima. Nzambi wachumbiri chejeji nindi mwana. Mwidima wa uchumbiri nindi ufuku. Kuila ni melela, kuila ni ntetemena ifuku dimu. Nzambi waosheri nindi mukachika menji muikali luzwizu. Lwambuli menji na menji. Nzambi werili luzwizu. Wambwiri menji. Awa kuishina da luzwizu. Awa kuiwulu da luzwizu. Chila ni kuila. Nzambu werili luzwizu. Wambwiri menji. Awa kuishina da luzwizu. Awa kuiwulu da luzwizu. Chila ni kuila. Nzambu wachumbiri luzwizu. Ijina nindi iwulu. Kuila ni melela. Kuila ni ntetemena ifuku da mchiyedi. Nzambu aosheri nindi menji adi muishina dewulu apompi kwa ukumu hauma hamwekani. Chila nukuila. Hana hauma nzambi wachumbiru ijina nindi maseki. Kwa pompeleli menji wachumbiru ku ijina nindi chulunga luiji. Nzambu wa mweni nindi chinawahi. Nzambu aosheri nindi hamaseki hameni ni matahu ni sakola yasonganga mbutu ni nyitondo yasonganga nyikabu yikweti nyisoka yayo iuna mwau hamaseki chila nukuila. Nzambu aosheri nindi hamaseki hameni ni matahu ni sakola yasonganga mbutu ni nyitondo yasonganga nyikabu yikweti nyisoka yayo iuna mwau hamaseki chila nukuila. Hamaseki hamena ni matahu ni isakola yasonganga mbutu iyina mwayu ni nyitondo yasonganga nyikabu yikweti nyisoka yayu iuna mwau. Nzambu wa imweni nindi ya yuwahi. Kuila ni melela, kuila ni ntetemena ifuku da mchisachu. Nzambu aosheri nindi muluzwizu muikali yuma yakekali ya kutongeka kulonda kwambula ni mwana ni ufuku yakekali yinjikijilu ya ilaka ya mafuku ni ya nyaka yakekali ya kutongeka muluzwizu yakatongeki hanu hamaseki to chila nukuila. Nzambu werili yuma ya maneni ya kutongeka yiyedi chasweja kutoha chakekali mwanta waha mwana chake haku chakekali mwanta waha ufuku werili ni chuchumbwa nawa. Nzambu wa shiri yumi muluzwizu kulonda yakatongekanga chejeji hamaseki to yakekali na wanta ni wa mwana ni wa ufuku na kwambula chejeji na mwidima. Nzambu wa chimweni nindi chinawahi. Kuila ni melela, kuila ni ntetemena ifuku da mchuwana. Nzambu wa osheri nindi mumenji mukumini da kulumbama yendu ya yuma yendanga ikweti wumi ni achuda achukanga heuru da maseki hejima hahita luzwizu. Nzambu wa lengeri anyama amaneni amumenji ni yuma yejima yendanga ikweti wumi yalumbama mumenji hanyichidi ni achuda akweti mpula hamuchidi. Nzambu wa chimweni nindi chinawahi. Nzambu wa ikiswilili nkisu nindi semunu nenu muvulenga inzesheni mumenji amuchulunga luiji ni achuda avulenga hamaseki.
kwila nimelela kwila nintetemena ifuku da mchitano. Inzambu awosheli nindi hamaseki hedi kiyuma ikweti wumi hamuchidi ni yayumuna ni yuma yazalalanga ni yanyama amumpata hamuchidi chila nukwila. Inzambu welili ni yanyama amumpata hamuchidi ni yayumuna hamuchidi ni yuma yejima yazalalanga hamaseki hamuchidi. Inzambu achimweni nindi chinawaye. Inzambu awosheli nindi chwileni muntu udinei chitweka letu adifwani na netu akekali mwanta ni wawanshi amukalunga lwishi ni wawachuda amuluzwizu ni wawanyama ni weseki dejima ni wayuma yazalalanga hamaseki yejima. Inzambi yolenga ni muntu neichekala iyo mweni chochekala inzambi dichi chamulengeli wailengeli ni yala ni mumbanda. Inzambu ikiswilili nkisu inzambu akuyila nindi semunu nenu muvulenga muwani ni heseki mudovu aishi ikalenu anyanta ni yawanshi amukalunga lwiji ni wachuda amuluzwizu ni ayuma yayumi yejima yendanga hamaseki. Inzambu awosheli nindi talenu na yinki isakola yejima yasonganga mbutu yekala muhaita iseki dejima ni nyitondu yejima ikweti nyikabu yekala na nyisoka mukachikayu yakela kuda kwenu ni yanyama amumpata ejima ni yachuda amuluzwizu ejima ni yuma yazalalanga hamaseki yejima yikweti wumi na yinki nyitondu yichuta yejima yikali kuda kwao chila nukwila. Inzambu wa mweni yuma yejima yelili nindi inawahi nankashi kwila nimelela kwila nintetemena ifuku damu chitano na dimu.